Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws. Zaj neej neeg ntawm no nws muaj lub npe hais tias Nrhiav Poj Niam Yuav. Es nej ua siab ntev nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus. Tus txiv tsev ntawm no nws hais tias, kuv lub neej dhau los kuj yog muaj kev sib nrauj sib tso, vim hais tias thaum ntawd kuv tus poj niam wb tsis txawj sib yoog es wb thiaj li muaj kev sib tso zoo li no. Thaum lub caij kuv nrauj kuv tus poj niam ntawd nws hais tias nws yuav rub child support rau kuv. Kuv hais rau nws hais tias koj niam, twb tsis yog kuv mus tham hluas nkauj. Wb txoj kev sib tso sib nrauj zaum no nws tsuas yog wb ob leeg tsis txawj sib yoog xwb, es wb twb nyob hauv zos ces wb cov me nyuam mus mus los los no koj nij kev pab ces koj qhia kuv es kuv mam pab koj xwb, ces wb sib tham ces sib haum. Tom qab no kuv kuj los ntsib tau ib tug poj nrauj. Tus poj nrauj ntawm no nws tseem hluas heev thiab nws ho muaj peb tug me nyuam. Nws tsis tshua zoo nkauj tiam sis nws txawj ua zaub ua mov thiab nws quag heev, ces kuv nyiam nws rau qhov no. Thaum ntawd yus lub siab muaj ntsis coob thiab ces yus tsis yog tham nws ib leeg, ho yus muaj yus ib tug hluas nkauj nyob ib qho thiab. Txhua txhua hnub kuv los hauj lwm los yog kuv khoom ces kuv yeej mus cuag tus poj nrauj ntawm no. Nws yeej ua hmo sov so tos yus. Nws cov me nyuam mas mloog mloog lus kawg. Kuv tham tus hluas nkauj ntawm no yuav luag muaj ib lub xyoos, ces kuv tus hluas nkauj hais li no rau kuv: Wb twb sib tham los tau npaum no hli, es twb yuav txog ib lub xyoos no, es koj puas xav hais tias wb sib qawm los ua lub neej thiab los yog koj lam tuaj dag kuv xwb? Hauv yus lub siab yus yeej tsis tau npaj hais tias yuav yuav nws rau qhov tias yus lub siab tsis tuag rau nws. Ces kuv ntxias nws hais tias kom nws ua siab ntev tos wb sib tham mus kom ntev me ntsis seb wb puas yuav sib haum. Ces nws hais tias ua li. Tus poj nrauj no mas nws mloog mloog lus kawg thiab. Ces tus poj nrauj es kuv tham nyob kev deb no ces wb tau tso tseg. Ces kuv ho paub ib tug poj nrauj uas nyuam qhuav khiav tshiab rau hauv peb lub zos. Kuv paub tus poj nrauj ntawm no los ntawm ib lub club uas nyob hauv kuv lub zos. Ces peb cov phooj ywg mus ces mus ntsib nws thiab nws cov phooj ywg, ces wb thiaj li sib paub. Ces nws thiaj li qhia kuv hais tias nws nyuam qhuav los tshiab rau lub zos no. Tus poj nrauj no mas nws zoo nkauj, nws zoo nkaus li ib tug hluas nkauj. Nws lub cev yiag txias ho nws thav qaub peb ntau ntau kawg. Nyob hauv club ces tsaus tsaus ntuj, ces yus pom neeg tsis tshua tseeb, tiam sis mas nws thav qhaub peb rau lawm ces kuv pom hais tias nws yog ib tug neeg uas zoo nkauj tshaj plaws li. Ces kuv muaj muaj siab rau nws. Wb sib tham sib tham ces kuv hais rau nws hais tias, ua li no, koj los tshiab thiab koj twb tsis muaj phooj ywg ces cia kuv ua koj tus phooj ywg es koj muab koj tus foos rau kuv, kuv thiaj tau hu koj. Ces nws kam thiab. Tus poj nrauj ntawm no zoo nkauj tshaj plaws. Tag kis sawv ntxov xwb kuv twb hu rau nws hais tias nws puas nyob tsev es kuv yuav tuaj saib nws. Nws tias nws nyob no ces kuv thiaj li mus saib nws. Nws yog ib tug neeg uas nws tu tu nws lub cev kawg. Kuv tuaj txog xwb tus poj nrauj no nws twb tu tag nws lub cev lawm. Tus poj nrauj ntawm no nws zoo nkauj kawg thiab nws thav qaub peb ntau ntau kawg, txawm li ntawd los tsuas yog nws zoo nkauj xwb ces yeej raug kuv lub siab. Lub sij hawm dhau ces kuv tseg kiag kuv txoj kev mus ntawm kuv tus poj nrauj uas tsis tshua zoo nkauj ntawd. Ces nws tseem hu kuv hais tias kuv ua dab twg ua cas kuv tsis mus saib nws. Ces kuv ua zoo nplij nws hais tias kuv tsis khoom xwb es kom nws ua lub siab ntev. Nws hais rau kuv hais tias ua li, es kom kuv mus saib nws thiab tsam pliag nws mus yuav txiv lawm. Ces nws txhob txwm hem li ntawd kom kuv ntshai. Kuv hais rau nws hais tias tsis txhob hais li ko, kuv tsis tau khoom xwb, hnub twg kuv khoom kuv mam tuaj saib koj, es koj ua lub siab ntev. Ces tus poj nrauj ntawm no, kuv txoj kev mus saib nws ces nws tsawg zog lawm. Tus poj nrauj tshiab es yog kuv tus hluas nkauj ntawm no, nws thav qhov piab zoo zoo nkauj kawg thiab nws tu tu cev kawg, tiam sis nws tsis txawj ua zaub mov kom qab li tus hluas nkauj es txawj txawj ua zaub mov ntawd. Txawm li ntawd los tus poj nrauj ntawm no nws zoo nkauj heev li, ces kuv tsis xav tso nws tseg thiab. Kuv tus hluas nkauj ntawm no, nws tu tu cev thiab nws siv nyiaj loj loj kawg vim hais tias thaum twg nws tu cev rau nws lub cev ces nws yeej siv sij hawm li 1 xuab moos diam ces nws tha tau nws lub plhu zoo nkauj kawg. Muaj ib zaug kuv coj nws mus tab laj, ces nws mus yuav tau nws cov qhov piab ces yog twb tag li 500. Ces nws tseem mus yuav ib lub purse rau nws thiab ces twb tag li 1000. Ces kuv xav lawm hais tias, o, niag poj nrauj no siv nyiaj loj dhau lawm, xyov yus yuav puas yuav zoo. Tiam sis mas nws txoj kev zoo nkauj, kuv tseem tso tsis tau nws tseg. Thaum no ces kuv rov mus ntsib kuv tus poj nrauj uas yog kuv tus thawj tus hluas nkauj ntawd. Tus hluas nkauj no mas kuv ncaim nws ntev lawm xwb mas kuv rov qab tuaj saib nws mas nws ua zaub mov ntau ntau kawg, thiab nws ua qab qab rau kuv noj. Kuv hais rau kuv tus hluas nkauj no hais tias, hnub no yog hnub dab tsi es cas koj yuav ua zaub mov qab thiab koj ua zaub mov ntau ua luaj li es koj yuav tos leej twg ntxiv thiab? Nws hais tias, koj mus ntev ntev lawm, kuv xav hais tias tsam cov zaub mov no yog cov koj nyiam nyiam noj es kuv ua tos koj xwb. Ho yog nws hais lus zoo zoo rau kuv kawg ces kuv kuj tso tsis tau nws tseg thiab. Thaum ntawd kuv pheej mus mus los los ces nkawd twb tsis paub li os hais tias kuv tham nkawd ob leeg. Muab coj los xav niaj hnub nim no es cas yus lub siab yuav hlob ua luaj li. Lub sij hawm dhau ces kuv tus poj nrauj es zoo nkauj ntawm no, kuv yeej tsis tau pom hais tias nws lub ntsej muag es tsis muaj qhaub piab ntawd zoo li cas li na. Thaum twg kuv mus saib kuv tus hluas nkauj ntawm no ces nws twb tu cev tag. Thaum ntawd kuv kuj tsis xav hais tias nws lub ntsej muag xyov yuav zoo li cas thiab, yus tsuas pom hais tias nws zoo zoo nkauj thiab nws tu quag tu nws lub cev, ces txaus txaus yus lub siab kawg. Tus hluas nkauj ntawm no, kuv mus saib nws, nws tsis kam nrog kuv da dej ua ke li na. Los thaum ntawd yus twb tsis nco qab xav hais tias yog vim li cas nws tsis nrog yus da dej li. Los kuv tsis xav li cas thiab vim hais tias qhov kuv nyiam twb yog qhov es kom nws tu nws lub cev. Kuv tus hluas nkauj ntawm no, kuv coj nws mus ua qhua mas kuv hnov kuv cov kwv tij los yog kuv cov phooj ywg qhuas hais tias kuv muaj hmoo heev vim hais tias kuv tau ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj thiab nws tu nws tus kheej thiab nws tu nws lub cev, es nws tseem hluas li ib tug hluas nkauj mos ab. Ces kuv zoo zoo siab kawg thiab kuv to taub ntsej muag kawg. Kuv hais rau kuv tus hluas nkauj ntawm no hais tias kom nws tsis txhob tham leej twg, es nws muaj kuv xwb es kom nws tham kuv xwb. Nws kuj mloog lus thiab. Ua ua tom qab no, kuv tus hluas nkauj es txawj txawj ua zaub mov ntawd nws thiaj tau mus yuav txiv lawm. Thaum ntawd yus twb tsis nco qab khuv xim yus tus hluas nkauj ntawd. Kuv tus hluas nkauj kuv nrog nws lub sij hawm ntawd, lub caij thaum wb nyob saum lub txaj lub chaw los kuv tsis tau pom nws lub ntsej muag dua. Nws pw los nws muab nws cov qhaub piab pw mus lawm. Kuv hais rau nws hais tias, koj niam, twb txog caij pw lawm es koj muab koj cov qhaub piab ntawd kom hle, es yus pw li ko es puas yuav zoo rau yus tej nqaij tej tawv? Nws hais tias zoo kawg, es kom kuv mus pw. Ces kuv yeej tsis tau pom kuv tus hluas nkauj no seb nws zoo li cas li. Hnub no kuv hais rau nws hais tias, tag kis wb yuav mus qhov hauj lwm li no rau ib tug kwv tij es kuv qhia rau koj paub ua ntej. Ces tag kis sawv ntxov xwb nws twb sawv ntxov ntxov los npaj nws tus kheej lawm. Ces tos kuv paub xwb ces nws twb ready, ces wb mus lawm xwb. Kuv txaus txaus siab rau tus hluas nkauj ntawm no. Hmo ntawd wb los tsev, kuv hais rau nws hais tias kuv muaj ib qho hauj lwm ceev thiab es kom nws mus tsev ua ntej es ib tsam kuv los kuv mam los ntawm nws tsev. Ib tsam kuv los no has ua cas nws tus me nyuam hlob twb pom hais tias kuv tuaj, ces nws tseem qhib qhov rooj rau kuv. Kuv twb tsis tau khob li os, nws twb qhib ua ntej rau kuv lawm. Ces kuv los txog tsev na, tsis pom nws nyob hauv tsev, ces kuv tseem mus puag tom nws lub txaj. Kuv mus pom nws no has ntuj, ua cas tsis yog tus hluas nkauj es kuv nyiam nyiam los ho nws yog ib tug nyuag txawv txawv kawg. Es xyov tus hluas nkauj ntawm no nws yog nws leej twg li lawm. Ces kuv tseem ceeb ib plhaw thiab. Ces nws pom hais tias kuv pom nws no na, ces nws muab nws lub plhu npog kiag, ces nws hais tias ua cas koj ua kuv ceeb loj luaj. Kuv thiaj xav kiag hais tias ntuj, koj yog tus kuv tseem ceeb loj tshaj ntag. Tiam sis kuv tsis hais li cas rau nws. Ces nws khiav ceev ceev mus rau tom hoob nab, ces nws muab qhov rooj laj kiag. Ces kuv lub siab poob thav. Kuv xav noog nws hais tias koj puas yog tus no los tsam nws chim rau kuv thiab. Ces kuv hnov nws ib tug ntxhais tias mami no ces kuv mam paub hais tias yog nws. Lub sij hawm nws mus hauv hoob nab nws rov qab mus tha nws cov tshuaj dua. Tiam sis mas nws ua ntev ntev thiab kuv xav tsis tag li ces kuv hais rau nws khob khob nws lub qhov rooj hais tias, ces tab tom ncaj kuv lub foos nrov thiab ces kuv tseem teb, cas yog kuv ib tug kwv tij. Ces kuv lub foos nrov ces nws yeej hnov thiab os. Ces kuv mus khob khob nws lub qhov rooj hais tias, koj niam, kwv tij hu kuv es lawv yuav nij kuv thiab es no kuv yuav rov qab mus ib pliag kuv mam rov qab los nawb mog, es nej yuav noj hmo no ces nej txhob tos kuv. Thaum kuv tawm plaws lub qhov rooj xwb kuv tsav tsheb loo rov los tsev. Kuv muab coj los xav hais tias ua cas tus hluas nkauj ntawm no nws ho tsis zoo li tus hluas nkauj nyob hauv kuv lub zais muag, thiab nws ho txawv tus es thav tshuaj. Ces kuv twb tsis mus saib nws los ces nws hu xov tooj rau kuv hais tias, ua cas koj pom kuv tag li ntawd xwb es koj tsis hu kuv lawm? Kuv hais rau nws hais tias, au, thov txim, twb yog kwv tij yuav nij kuv mus pab lawv kho tsev thiab es kuv thiaj li tsis khoom. Kuv tau piav ib qho teeb meem me me li no rau kuv tus kwv tij. Ces muaj ib tug tub, yog kuv tus hlob tus tub los hnov. Tus hlob tus tub ntawm no thiaj los hais li no rau kuv, txiv ntxawm, yog vim li cas koj ho tsis coj nws mus da dej es koj thiaj li pom hais tias nws zoo li cas? Tej thaum lawv thav tshuaj lawm ces lawv txawv li lawv tus neeg es tsis thav tshuaj. Nws ua thiab ua, ces kuv thiaj tau muab kuv tus hluas nkauj ntawm no tso tseg. Muaj ib zaug kuv tus me nyuam uas yog tus yau yau kawg los hais li no rau kuv, Daddy, mommy yuav mus yuav txiv. Es mommy tus hluas nraug ntawm no nws hais tias nws yuav yog kuv tus daddy no. Ces mob mob kuv lub siab kawg, ces kuv rov mus soj kuv tus poj niam na. Ua cas thaum ntawd kuv tus poj niam zoo zoo nkauj kawg, es kuv ntsia nws hais lus rau nws tus hluas nraug mas nws hais lus luag ntxhi xwb mas kuv mob mob siab kawg. Ua cas yav tag los nws ho tsis hais lus luag ntxhi li ntawd es tej zaum wb twb tsis muaj kev sib nrauj sib tso li niaj hnub niam no. Hmo ntawd ces kuv hu rau nws, kuv hais rau nws hais tias koj tus hluas nraug puas nyob ntawm ko? Nws hais tias tsis nyob. Kuv hais rau nws hais tias, koj niam, ua cas thaum ntawd es yuav tsis paub sib hais lus es wb cia li los sib nrauj sib tso zoo li no? Nws hais rau kuv hais tias, koj txiv, kav liam, thaum ntawd koj twb tsis hlub kuv thiab, lo lus zoo los koj twb tsis muab hais rau kuv, es wb thiaj li sib nrauj sib tso zoo li no. Koj txhob tuaj hais ub hais no rau kuv lawm, vim hais tias kuv twb yuav yuav kuv tus hluas nraug ntawm no. Kuv hais rau nws hais tias kom nws tsis txhob mus yuav nws tus hluas nraug, es kom nws xav txog wb cov me nyuam thiab. Ces nws hais li no, koj txiv, kuv twb tos koj tau ob lub xyoos nkaus koj twb tsis los, es hnub no koj tseem yuav muaj cai los hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob mus yuav txiv. Koj tsis txheeb tsis ze kuv lawm, es kuv yuav yuav leej twg los yog kuv hauj lwm. Tos luag tej laus hais tias yus mus pw es rau hauv ncoo siab siab xav no, kuv ua li ntawd lawm na kwv tij. Ua cas yus muab hauv ncoo siab siab coj los rau ncoo es yus xav txog yus lub neej? Ua li cas ib ntsais muag xwb es yus lub neej cia li plam tag? Es yus yuav mus yuav tus tshiab los yus yuav mus hlub lwm tus cov me nyuam? Cov ntawd twb tsis yog yus cov es lwm hnub lawv loj lawv twb tsis hlub yus. Lwm hnub lawv loj na lawv tseem mus raws lawv txiv thiab lawv tseem mus raws lawv tej kwv tij xwb, es ua cas yus ho tsis hlub yus cov niam tub hauv tsev es yus tsis txhob muab nws nrauj? Yus xav li no mas los los kua muag kawg. Ces kuv pib soj kuv tus poj niam. Muaj ib zaug nws tus hluas nraug tsis tuaj lawm, ces kuv mus khob khob nws lub qhov rooj. Ces kuv hais rau nws hais tias, kuv twb pom dej dag es kuv siab twb nqig lawm, es nws xav li cas xwb? Nws hais tias nws tsis xav dab tsi, es nws npaj yuav yuav nws tus hluas nraug. Ces kuv pib thov nws. Kuv thov nws hais tias kom nws rov qab los es wb rov qab pib dua tshiab. Nws quaj rau kuv hais tias, koj mus lawm, kuv nyob nrog txoj kev tsaus ntuj. Kuv quaj tau npaum no lub xyoo, es kuv twb tsis quaj rau koj lawm. Koj tso txoj kev dav rau kuv, es kuv yuav mus yuav kuv tus hluas nraug. Txawm hais tias kuv tus hluas nraug nws hlub kuv tau tsawg hnub los kav tsawg hnub, kuv hais rau nws hais tias yeej yog thiab los mas, tiam sis mas twb tsis yog hais tias kuv muaj hluas nkauj es kuv tso koj tseg ne. Ces tseem tsum li ntawd. Kuv xav lawm hais tias yog kuv mus tham li no xwb ces nws yuav tsis kam yuav kuv. Kuv tau mus sab laj rau ib co kwv tij hais tias kuv xav yuav kuv tus poj niam es kom lawv pab kuv rov mus hais nws rau pem neej tsa, es yog nws tus dab laug. Ces cov dab laug hais tias no wb twb muaj me nyuam ua ke, es no tseem zoo thiab phem los tsuas kuv ho pom kuv txoj kev txhaum lawm es rov lees yuav lawv tus muam ces lawv yeej tsis hais thiab, es lawv mam ntuas lawv tus muam rov qab los yuav kuv. Wb mam mus ua tshoob tshiab, es kuv mam pom kuv tus poj niam zoo. Thaum kuv tus poj niam rov qab los yuav kuv ntawd nws chim chim rau kuv kawg. Kuv kuj muab nws ntxias thiab, ces kuv tus poj niam rov zoo siab dua. Kuv hais rau nws hais tias, koj niam, yav tag los wb tsis txawj hais lus. Hnub no wb los pib dua tshiab es wb los hais lus tshiab nawb mog. Kuv yuav hlub koj mus kom txog hnub kawg. Mas kuv poj niam los los kua muag kawg. Kuv mam paub hais tias yus ua txiv neej nyob no yus ntaus thawj ces yus tus poj niam lawv yus qab xwb. Cov poj niam Hmoob no lawv yuav ntshaw lawv lub neej zoo kawg. Yus ua txiv yus coj yus tus poj niam zoo ces yus tus poj niam zoo nrog yus xwb. Kuv txaus txaus siab rau kuv lub neej no kawg. Zaj neej neeg los xaus li no lawm xwb, ua tsaug rau ib tsoom mloog sawv daws.